Croeso I sesiwn Ffit Yn 5. Mae'n canol wythnos. Good morning, welcome. It's Wednesday morning, ready for another Ffit Yn 5 session. Bore yma to, ni'n mynd I fod yn gwneud 5 gweithgaredd. 5 gweithgaredd sydd gyda ni heddi, ni'n mynd I wneud bach o rhedeg, ni'n mynd I wneud bach o neidio, ni'n mynd I wneud plank, ni'n mynd I wneud ymestyn am y sêl, a'r un ola ni'n mynd I wneud lunges. So, 5 gweithgaredd, eitha syml, ond byddwn ni'n gweithio'n eitha galed bore yma to. Gobeithio bod digon o le gyda chi, so ni'n mynd I ddechrau ar y twymo lan. So, I ddechrau bant, ni'n jyst yn mynd I fod yn marcio, jyst I ddechrau symud. Da iawn chi, so tra'n ôl off y llawr. Arms moving back and forth. Fantastic, a ni'n mynd I speedo fel an, ni'n mynd I fynd mewn I bach o jog. Dal yn aros yn yr un lle. So we're still going to be on the spot. Da iawn. Ni'n mynd I fynd ochr I ochr nawr, so ni'n mynd I wneud draw. Ni'n dal yn mynd I fod yn jogan, ond ni'n mynd I fod yn mynd i'r ochr. Da iawn. A so ni'n mynd I fynd ymlaen tyma bach, a wedyn nôl, a ymlaen, a nôl. Os nag oes lot o lle gyda chi, jyst newch yn yr unfan. A ni'n mynd I fynd i'r ochr to. A ymlaen, a nôl, ymlaen, a nôl. Da iawn. Ni'n siglo breichau, ni'n siglo coesau. Be ni'n mynd I wneud nawr, eisiau bach o le ar ni to, ni'n mynd I fynd ar un gos, a ni'n mynd I swingo cos nôl a mlaen. Da iawn, a newid. To ffindio balance. Sefyll ar un gos. So we're going to be on one leg, holding our balance, and then swinging our leg back and forth. Da iawn, a newid yn y to tro hyn, ni'n mynd I fynd ochr I ochr, so we're going to go side to side. Bit more difficult. So neu siŵr bod pen i'n aros yn llonydd. Da iawn, a newid. Da iawn. Good. Now we're going to make cylchfan gyda breichau ni. So we're going to do circles. So nice big circles. We're going to ddechrau off yn mynd ymlaen. So it's going to be forward circles. Da iawn, wedyn yn nôl. Ymlaen. A tro hyn, ni'n trio wneud bod un yn ymlaen a un yn mynd nôl. So, ymlaen a nôl. So, un yn mynd ymlaen, a llall yn mynd nôl. A swap, so na, mae hwnna'n mynd I fynd ymlaen, a hwnna'n mynd I fynd nôl. Da iawn, os chi'n gallu gwneud na. Hala bach o meddwl. Fantastic. Da iawn chi. Siglo fo off. Gobeithio bod ni gyd wedi twymo lan. So, beth gael cynta ni'n mynd I wneud i'r rhedeg ar spot. So, gen i'n amserydd yn barod. So, just ffindio digon o le. A ni'n barod I fynd. So, 5 minutes. 3, 2, 1. Bant y ni. So, rhedeg ar y spot. Ewch yn mor gyflym neu mor araf a chi'n gallu, os da jyst cerdded chi'n gallu gwneud. Mae'n am iawn. Ni'n dal eisiau symud y breichau. Nôl ymlaen. Good job. Can fynd. Da iawn chi.
30 eiliad wedi mynd, so ni'n cael 20 eiliad o rest. Wel, fi fynd yna to 5 eiliad. Bant ni. Fantastic. Un gweithgaredd wedi wneud. Reit, yr un nesaf, ni'n mynd i fod yn neidio, ond yn lle neidio yn pellter, ni'n mynd i fod yn neidio lan a lawr, okay? So we're going to be jumping up and down. Os chi mewn dosbarth, a ni bod lot o pobl rownd chi, mae hwn yn gret achos sy'n eisiau lot o le. So ni'n just yn mynd i plygu pengliniau tyfa bach a jump o lan. Okay? Cofio defnyddio breichau ni i helpu ni fynd ymlaen. Coni off there. Syth lan, wrth bod ni'n glanio, neu siŵr bod ni'n plygu pengliniau ni tyfa bach. Okay, so make sure we bend our knees as we land, just because there's going to be a bit of impact going through our knees. So just to soften the landing a little bit. Da iawn. Fantastic. Cwmwch bach o dŵr. Ni'n barod i fynd to. Sym sy'n ni'n neud o'r uchel. Jyst bod ni'n mynd off y llawr. Keep going. Hanner ffordd. Da iawn chi. Okay. Gweithgaredd rhif 3 yw plank. So byddwn ni'n mynd lawr ar y llawr. Eisiau cadw corff yn berffeth syth. So bod chi'n gallu gwneud llinell rhwng yr ysgwydd, yr hips, penglin a'r pigwn. Okay? We want to be in a straight line. Cadw'r corff yn llonydd, a ni'n mynd i dala fe am y 30 eiliad. So sefyll ni lawr a'r pengliniau ni. A bant ni. So cadw popeth yn syth. Just dala fe'n llonydd. Hanner ffordd. Da iawn chi. Symud y byti tyma bach. 30 eiliad hir. Okay, ni'n barod i fynd to. So dwi'n lawr ar y pengliniau. A lawr ni. A popeth mewn llonydd ych chi'n gallu. Pum eiliad. Good job. Gweithgaredd 4. So ni'n gwneud yn y sbel. So un o'r rai hoi a hwyl, so ymestyn am y sedd. So ni'n mynd i fod sefyll yn syth, a ni'n mynd i fod yn mestyn lan. A byddwn ni jyst yn mynd lan ar bysau trad ni helpu ni mestyn yn bellach. Okay? So to, allwch chi'n gwneud hwn yn sefyll fe i chi. Barod i fynd.
So, ni'n dychmygu bod ni'n mynd I fod yn mystyn lan, yn uchel. Da iawn. Gwych. Un I barnu fynd to. A wedyn dwi'n un gweithgaredd gyda ni ar ôl. Dyna ni. Da iawn. 4 yn I wneud, 1 ar ôl. So, un olaf yw lunges. Okay? Mae lan I chi hefyd, chi'n gwneud lunges mlaen, neu lunges fel fi'n yn gwneud nhw am nôl, neu chi'n hyd yn oed wneud 30 eiliad o'r un a 30 eiliad o'r llall. So, os chi'n cofio gyda lunges, ni eisiau cadw rhan top corff yn syth, ni jyst yn mynd I fod yn mynd reit lawr, a mae penglin ni'n mynd I plygu I 90 grad, okay? 90 degrees, so they're going to be like this. Okay? So, mynd ymlaen, mynd fel hyn. Come ymlaen, push yn ôl. So trio just eistedd lawr yn syth, dim pwyso gormod ar penglin ffrynt. Fantastic. So ni ddim eisiau mynd rhy bell ymlaen, ni ddim eisiau mynd lawr a bod ni'n pwysio ymlaen. Ni eisiau trio mynd lawr yn syth. Okay, so hyn fi'n mynd I fynd am nôl. 5 eiliad, 4. Da iawn chi. Eiliad. Da iawn, fantastic. 5 munud o marn corff o'n I wneud. Da iawn chi. Gael bach o ddŵr. Dwi jyst yn gwneud siŵr bod ni dal yn symud tyma bach. Okay, so just codi trad off y llawr. Da iawn. So ni'n just cerdded, os ni'n gallu cerdded a symud rownd. Mae'n gret. Os nad yn ni, just cerdded yn yr unfan yn really good. Okay, so fel chi'n gwybod, mae gwyliau pasg yn dechrau gyda ni ar ôl diwedd wythnos hyn. Byddwn ni dal yn gwneud sesiynau dros pasg, ond byddwn ni'n gwneud 4 wythnos. So yr wythnos cyntaf, mae gyda ni dydd Gwener y Groglus, so Good Friday on the first week of Easter. So we're not going to be doing a session on Friday, a ni chwaith yn mynd I fod yn gwneud y sesiwn ar y dydd Llun, sef dydd Llun y Pasg, ond byddwn ni wedyn yn cadw fynd gyda 4 sesiwn yr ail wythnos hefyd. Okay? So amser bydd bank holiday arno, ni'n mynd I cael bach o rest hefyd. Okay, a byddwn ni ddim yn gwneud sesiynau ar y 2 dydd gwyl y banc sy'n dros yr holidays, okay, dros gwyl y Pasg. So we won't be doing sessions on Good Friday or Easter Monday. So just yn stretcho tyma bach fan hyn, stretcho hamstrings, sef ni lawr ar y llawr, ni'n pwysio y hips mlaen, okay? Ni'n codi'r llaw lan, a dyna ni fod yn really teimlo fe mewn yn y hips.
A newid. Just dal hwnna am ryw 10-15 eiliad. Da iawn, wnawn ni caffs hefyd, so caff sy'n lawr y gwylod y gos. Doi tro'n fflat ar y llaw yn pwyntio ymlaen. A newid. Da iawn chi, ffantastig. So diolch chi am wylio. Bydd Steffano fi'n credu yma fory dydd Iau, a wedyn bydd Steve nôl di Gwener, a na fi weld chi wythnos nesaf dros gwyliau Pasg. Ta-ra!